Hello viewers, apni khan bi sob etu jani thakibo, etu tu bed ase, Simkota pura, Ashok koi. Aru etu na bishi bhal ase de khabole na. Etu sordi lage time te, bukhar howa time te, pet ja time te na, etu pet phelai di kena roast kuri kena. Aru kunba roast kuri kena khabole mon nathakile na, pani di kena sob, ani sabji pakai nishina na, nimok alap di kena sabji pakai kena sob khabi. Eneka hoile bimar phat bhal hoi jabo. Etu pura najani kena thakia manu khan sa toh eni olop sabole bia nishina ase hoile bi etu bi dawai ase koi kena moi la viewers khan sob ke khushi pura janai di ase. Thank you for watching my video. Bye bye.